Changsatai na·simang sakantikon ia Garo Top News channel-ona rimchaksoa. Na·simang salantian ia channel-oniko samtangtango ong·enga obostarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad Sangma Meghalaya a·dokni Governor-ko grongaha. Sakgni MLA-rang COVID-19-na positive ong·aha. Gilja ka·anirangko a·bachengatna a·dok sorkari ge·etaniko on·aha. Meghalaya a·dokni Governor COVID-19-na test ka·aha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad Sangma, October 1 tarikni Bristibar pring 11 bajimangni somoio Meghalaya a·dokni Governor Satya Pal Malik-ko Raj Bhavan-o grongenba sakgni gital minister-rangni list-ko on·angaha. Koborko parakatani gitade, sakgni cabinet minister-rangko Budbar salo cabinet-oniko ra·galaha. Iani bidingo sakgni gital minister-rangko Meghalaya Democratic Alliance-o chapatskaha. Meghalaya a·doko sakgni MLA-rang COVID-19 sabisiko man·daptaiaha. Health Minister Alhekni parakatani gitade, Williamnagar-ni MLA Marcuise N Marak aro Baghmara-ni MLA Samuel M Sangma iamang sakgni COVID-19-na test ka·anio positive man·aha, aro uamangni adita sak staff-rangba positive man·aha. Iamang sakgnian dingtang dingtang hospital-o an·sengpilanina sananiko dakengaha. Apsan daken, Phulbari MLA E Mominba COVID-19-na test ka·e nianio positive man·aha ine koborko parakataha. Batroroenggipa COVID-19 sabisini a·sel jadokna lockdown ong·anio, gilja ka·anirangko aro jat antini olakkianiko dontongatna nangaha. Iani bidingo a·dokko chalaenggipa sorkari chanchianiko dakenba, October jani 1 tarik Bristibar saloni gilja ka·anirangko aro jat antini olakkianiko dakchina a·doko songdoenggipa manderangna bilko on·aha. Gilja ka·anirangko dakenchimoba a·dok sorkarini COVID-19-na dongimin niamrangko ja·rikchina gita uiataniko dakangaha. Jat ge·antian Isolko olakkichakram torom nokdringni a·palo jaksuchakani aro hand sanitizer-rangko donna nangchongmota aro giljaona re·bagipa sakantian jaksuchengesa olakkichakram nokdringo napchina ineba ge·etaniko on·angaha. Bilsi 4-gimin manderang jemangan bilsi 65-na batgipa aro bilsi 10-na komigiparangko olakkiaona rimbajachina aro an·o gnanggipa me·chikmarang olakkianio bakko ra·pagija, noktangon Isolko olakkianiko dake dongchina gitaba a·dok sorkari didiani kattarangko aganangaha. Olakkichakram nokdringo asongengon social distance-ko rakkina nanga, aro saksa sakgipinoni komibeoba feet 5 ba feet 6 chel·e asongchina, jedakode batroroenggipa COVID-19 sabisiko champengna man·gen ineba a·dok sorkari uiataha. Meghalaya a·dokni Governor Satya Pal Malik aro uni staff-rang New Delhi-oni re·bapilon, September 29 tariko COVID-19-na test ka·o negative ong·tokaha ine koborko parakataha. Governor Satya Pal Malik aro uni staff-rangko COVID-19 sabisiko champengna dongimin niamo pangchake test ka·aha. Governor Malik India a·songni skotong songjinmachi re·anganio a·songni President-ko grongaha aro bang·a dingtang dingtang nangchongmotgipa meeting-rango bak ra·aniko dakaha. Raj Bhavan-o kam ka·giparangko batanggimin salrango adita sak manderangko COVID-19 sagipako man·aha. Indiba ia chang test ka·taie nianio sak 15-ona tang·onaha ine parakataha. September jani 27 tariko Raj Bhavan-ko containment zone ine parakaoniko ra·galaha. Da·alni koborrang ian bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.